So today we will be starting the subject biology. So ዛሬ biology ነው የምንጀምረው. So first let's start by seeing how the biology textbook is classified. መጽሐፉ እንዴት በተለያዩ ቻፕተሮች እንደተቀመጠ ዲስከስ እናድርግና ዛሬ የተወሰኑ ቻፕተሮችን የተወሰኑ ፖይንቶችን ከቻፕተር 1 ከቨር ለማድረግ እንሞክራለን ማለት ነው. So when we see the content of the grade 11 biology textbook, the first chapter is the science of biology. Biology science ምንድነው የሚለው ነው the first chapter. እዚህም ላይ science እንዴት ነው የሚጠናው የሚለው we will first see about the methods of science. ከዛ በመቀጠል ባዮሎጂስቶች ምን ቱሎችን ይጠቀማሉ የሚለውን ሐሳብ እናያለን። ከዛ በመቀጠል ደግሞ የባዮሎጂካል ሳይንስ ጥቅሙ ምንድነው? what's the relevance እና promises, what are the promises ወደፊት ምን ደረጃ ላይ ይደርሳል የሚሉትን ሐሳቦች እናያለን። ከዛ በመቀጠል ባዮሎጂ እና HIV AIDS በምን አይነት ዙሪያ like እንዴት ነው how are they interlinked የሚለውን point we will discuss on that. So the second chapter is about biochemical molecules. In this chapter, first we will see about inorganic and organic molecules, and then we will be discussing mainly concerned we will be discussing about inorganic molecules, and then we will see in detail about organic molecules. So ሁለተኛው chapter ስለ biomolecules ነው። እዚህም ላይ ስለ ኦርጋኒክ ሞለኪውሎች እና ኢንኦርጋኒክ ሞለኪውሎች እናያለን። ኦርጋኒክ ሞለኪውሎች ምንድናቸው? ኢንኦርጋኒክ ሞለኪውሎች ምንድናቸው በሚለው ዙሪያ የምንበላው ምግብ አለ፣ we have glucose አለ፣ ፕሮቲን አለ። የነዛ ፕሮቲን ብሎክ ቢልዲንግ ብሎካቸው ምንድነው? የፕሮቲን አሚኖ አሲድ እንደምንለው የካርቦሃይድሬት ግሉኮስ አለ፣ የፋቶች አለ we have fatty acids። እንዴት ነው እንደዚህ ቢልድ አፕ የሚሆኑት የሚለውን we will see inorganic molecules እንደ ውሃ፣ ካርቦን ዳይኦክሳይድ የመሳሰሉ inorganic molecules አሉ። ስለነዚህ inorganic molecules እናያለን። so inorganic molecules ላይ ውሃ በጣም ብዙ ፕሮፐርቲ ያለው ውሃ የሰው ልጅ ህይወት ያለ ውሃ ምንም አይታሰብ ነው። almost የሰው ልጅ ራሱ በጣም ብዙ ፐርሰንቱ በውሃ የተሸፈነ ነው። ከዛ በተጨማሪ ህይወቱም ዙሪያ በዚሁ የተሸፈነ ነው። እና የሱን የውሃ በጣም ብዙ ፕሮፐርቲዎች አሉ። ስለነዛ ፕሮፐርቲዎች እናያለን ማለት ነው on chapter 2. On chapter 3 we will see about enzymes. enzymes ምን እንደሆኑ እናያለን። As you know, enzymes are catalysts. They are biological catalysts. catalysts የምንላቸው የሆነ ሪአክሽን በጣም በፍጥነት እንዲካሄድ የሚያደርጉ ግን ሪአክሽኑ ላይ ቴክ ፕሌስ የሆነ ገብተው የማይቀየሩ ሞለኪውልስ ናቸው። so ኢንዛይሞች ደግሞ biological catalysts ናቸው። ሰውነታችን ላይ ያሉ ሪአክሽኖች በጣም በፍጥነት እንዲካሄድ ያደርጋሉ። ራሳቸው ግን አይቀየሩም፣ ባሉበት ሆነው የሚያደርጉት። so ስለነሱ እናያለን። we will see about the nature of enzymes, and then we will see about how they function. We will focus on the functions of enzymes, and then we will see about factors that affect the function of enzymes. so enzyme nature ምንድነው? እንዴት ነው enzyme ራሱ ምንድነው? mainly ብዙ ጊዜ ሲታይ enzymes are ከተወሰኑ with only few exceptions all the rest enzymes are proteins. የነዛስ ኢንዛይሞች ፋንክሽናቸው ምንድነው? ስራቸው ምንድነው? እንዴት ነው የሚሰሩት የሚለውን እናያለን። ከዛ በመቀጠል ቻፕተር 3 መጨረሻ ላይ የኢንዛይሞችን ፋንክሽን የኢንዛይሞችን ስራ አፌክት የሚያደርጉ ፋክተሮች እነማን ናቸው? ላይክ ፍጥነቱን ይጨምሩታል፣ ይቀንሱታል የሚሉትን ሐሳቦች እናያለን ማለት ነው። And then on chapter 4 we will see about cell biology. In this chapter first we will discuss about cell theory, and then we will see the types of cells that are out there, and then we will see parts of the cell and their function. So chapter 4 ላይ መጀመሪያ ላይ ሴል ቲዮሪን እናያለን። ሴል ቲዮሪ የሚለው ሐሳብ ምንድነው?
ማን ነው ሴል ቲዮሪ የሚለውን ሐሳብ ያመጣውን የሚለው ዲስከስ ካደረግን በኋላ በጣም ብዙ አይነት ሴሎች አሉን ለእያንዳንዱ ሴል ከሌላው ሴል በምን ይለያል እያልን ዲፈረንሺየት እናደርጋለን ስለ ሴሎች ከዛም በመጨረሻ ሴሎች ደግሞ የየራሳቸው ውስጡ ላይ ኦርጋኔሎች አሏቸው እያንዳንዱ ደግሞ ምን ስራ አለው የሚለውን ኤች ኦርጋኔል ማይቶኮንድሪያ ልንወስድ እንችላለን ኒውክለስ ልንወስድ እንችላለን the cell membrane ልንወስድ እንችላለን the cell has different parts so what are the functions of each parts of the cell የሚለውን chapter 4 መጨረሻ ላይ ዲስከስ እናደርጋለን ማለት ነው and then on chapter 5 the last chapter we have energy transformation የሚል ነው የመጨረሻው chapter 5 so እዚህ ላይ respiration እንዴት ነው የሚካሄደው የሚለውን እናያለን እዚህ ላይ ፕላንቶች እጽዋቶች እንዴት ነው የፀሐይን ብርሃን ወስደው ፎቶሲንተሲስ የሚያካሂዱት በፎቶሲንተሲስ የራሳቸውን ምግብ ያዘጋጃሉ how do they do that እንዴት ነው ይሄ ፕሮሰስ የሚካሄደው የሚለውን ሐሳብ እናያለን okay ከሱ ከፕላንቱ በፊት we will see about respiration ምንለው ደግሞ ሰዎችስ ምግብ ከፕላንት ያዘጋጀው ምግብ ኦር ስጋ ሊሆን ይችላል በልተው እንዴት ነው ኢነርጂ የሚያገኙት የሚለውን ሐሳብ እናያለን የሁለቱንም ነው የምናየው first we will see respiration የሆነ ምግብ ከበላን በኋላ እንዴት ነው ወደ ATP ፎርምነት የሚቀየረው ከዛ ምግብ እንዴት ነው ኢነርጂ የምናገኘው ከሱ በመቀጠል ደግሞ ፕላንቶችስ እኛ ከምግብ ከስጋ ከፕላንት ሊሆን ይችላል ከነሱ እንዴት ኢነርጂ እንደምናገኝ እናያለን ከዛ በመቀጠል ፕላንቶች ደግሞ እንዴት ነው ከፀሐይ የሚያገኙት ኢነርጂ ወደ ምግብነት የሚቀይሩት የሚለውን ሐሳብ እናያለን ማለት ነው so first let's start with chapter 1 እንዳልነው በብዙ እንትኖች ይከፈላል so የቻፕተር 1ን የመጀመሪያ ሰብ ቶፒክ the method of science የሚለውን ነኝ so the method after ይሄንን ሰብ ቶፒክ ከጨረስን በኋላ we will be able ይሄንን ስንጨርስ we should be able to define the science as a way of knowledge and explain it as a way of looking at and thinking about natural events ይሄንን ቻፕተር ስንጨርስ ሳይንስ እውቀትን የምናይበት መንገድ መሆኑን እና የተለያዩ ናቹራል ኢቨንትስ ተፈጥሯዊ ክስተቶችን የምንረዳበት መንገድ መሆኑን ኤክስፕሌን ማድረግ መቻል አለብን we also need to be able to describe and explain the main steps that scientists follow when they are investigating something so ሳይንቲስቶች ከመሬት ተነስተው የሆነ ነገር ይሄ ይሆናል ይሄ አይደለም አይሉ እያንዳንዱን ነገር እንደዛ ከማለታቸው በፊት ስቴፕ ባይ ስቴፕ ተከትለው ነው ኢንቨስቲጌት ማድረግ ያለባቸው ምርመራ ማድረግ ያለባቸው ሶ እነዚህ ስቴፖች ምን ይመስላሉ የሚለውን ዲስክራይብ ማድረግ እንችላለን ይሄንን ሰብ ቶፒክ ከጨረስን በኋላ ማለት ነው we will also be able to demonstrate scientific methods by narrating how Louis Pasteur and Alexander Fleming used the scientific methods to solve problems so ሉዊስ ፓስተር እና አሌክሳንደር ፍሌሚንግ የሚባሉ በጣም ዕውቅ ሳይንቲስቶች ናቸው እንዴት የሳይንቲፊክ ሜቶዱን ተጠቅመው ፕሮብለም ሶልቭ ማድረግ ቻሉ የሚለውን ሐሳብ መግለጽ መቻል አለብን ስለነሱ እናያለን ቀጣይ we will also be able to plan and conduct experiment to investigate a particular observation የሆነ ኦብዘርቬሽን ያየነው ነገር ካለ ያንን ለመመርመር experiment መስራት መቻል አለብን and then finally we will be able to write a report for scientific experiment የሆነ ኤክስፐሪመንት ከሰራን ስለዛ ኤክስፐሪመንት ሪፖርት መጻፍ መቻል አለብን ማለት ነው so I think let's start the course scientists investigate natural events to try find out exactly why and how they happen. To arrive at an answer, they need a conclusive evidence that a certain factor causes the event. Very often, this kind of evidence can only be obtained by carrying out experiments. So scientists የተለያዩ ተፈጥሯዊ ክስተቶች ይከሰታሉ። እነዚህ ክስተቶች ለምን ተከሰቱ፣ እንዴት ተከሰቱ የሚለውን ነገር ለማጥናት ነው የሚጥሩት። ስለዚህ የዚህን መልስ ለማግኘት መረጃ ያስፈልጋቸዋል
እነኚህን መረጃዎች ደግሞ በቀላሉ ማግኘት አይቻልም። ብዙ ጊዜ እነኚህን መረጃዎች ለማግኘት ኤክስፐሪመንትስ መስራት ይኖርብናል፣ ምርምሮችን መስራት ይኖርብናል። So in this chapter, እዚህኛው ቻፕተር ላይ we will learn how to proceed from identifying the problem። እዚህ ቻፕተር ላይ ፕሮብለሙ ችግሩ ምንድን ነው የሚለውን እንዴት አይደንቲፋይ ማድረግ እንዳለብን፣ ከዛ ቀጥለን ደግሞ planning and carrying out an investigation ስለዛ ነገር የምንመረምርበትን እንዴት እንመርምረው የሚለውን ፕላን ማድረግ እና ፕላን ያደረግነውን ነገር በመተግበር ኢንቨስቲጌት ማድረግ። ኢንቨስቲጌት የምናደርገው በምን አይነት መንገድ ነው? In such a way the result will enable you to conclude that the factor you are investigating does or does not cause the event to happen. So ያንን ኤክስፐሪመንት ቼክ በምናደርግበት ጊዜ የዛ ውጤት የዛ ነገር ያው ውጤቱ ቅድም የተከሰተውን ክስተት either አምጥቶታል ወይስ አላመጣው የሚለውን ሐሳብ የሚነግረን አይነት መሆን አለበት። አሁን የሆነ ዳቦ ተቀምጦ ከለሩን ቢጫ ወይንም ቀይ ሆኖ የሚቀየር ከሆነ የሆነ ኤክስፐሪመንት የምንሰራ ከሆነ ሙቀቱ ነው የሚቀይረው ወይስ አይደለም የሚለውን ኤክስፐሪመንት ምርምር እየሰራን ከሆነ ምርምራችን አዎ ሙቀት ነው ወደዛ ከለር የሚቀይረው ወይንም አይ ሙቀት አይደለም የሚቀይረው የሚለውን ውጤት የሚሰጥ አይነት መሆን አለበት ማለት ነው። Along the way ይሄንን ቻፕተር ስናይ we will see how some of the greatest biologists have used this scientific method in their investigation. ቀደም ያነሳናቸው እንደ ሉዊስ ፓስተር፣ አሌክሳንደር ፍሌሚንግ አይነት ግሬተስት የሚባሉ በጣም ትልልቅ ባዮሎጂስቶች ሳይንቲፊክ ሜቶዱን ተጠቅመው እንዴት የራሳቸውን ምርምር እንደሰሩ እናያለን። So we will also learn how to write a report on scientific investigation. የምርምር ከተሰራ በኋላ የሰራነው ምርምር ሌላ ሰው እንዲያነበው በሪፖርት መልክ መጻፍ አለብን። እሱ ደግሞ ስታንዳርድ አለ፣ እንዴት ያንን ስታንዳርድ መጻፍ እንደምንችል እናያለን ማለት ነው። So let's start from what is the science of biology ከሚለው እንጀምር። Biology is the science of life and living organisms. ባዮሎጂ የምንለው ህይወትና ስለ ህይወት ስላላቸው ነገሮች የሚያጠና ሳይንስ ነው። You know, we all like ከዚህ በፊት ከነበሩት ክላሶች living things ምንላቸው አንድ ሴል ካለው ባክቴሪያ ከአልጌ እስከ በጣም ብዙ ሴሎች እስካላቸው animals, plants ድረስ ይሄዳል። So when we think of biologist ብለን ስናስብ ብዙ ጊዜ የምናየው በጣም ጠባብ ሐሳብ ነው ያለን፣ ግን ያኛው ትክክል አይደለም። Just as all chemists don't wear white coats, all biologists do not look down microscopes in laboratories. ብዙ ጊዜ ባዮሎጂስት ሲባል ማይክሮባዮሎጂ የሚያጠኑ ላቦራቶሪ ላይ ባክቴሪያዎችን እና ምናምን ተደርጎ ነው አስዩም የሚደረገው። But that's not the case. So የተለያዩ እንትኖች አሉ። Here are a few other areas of biological study. ከዛ በተጨማሪ ያሉ እንትኖች እዚህ ጋር አሉ። ለምሳሌ አንዳንድ ባዮሎጂስቶች አስትሮባዮሎጂስት ይሆናሉ። እነኚህ ባዮሎጂስቶች ምንድነው የሚያደርጉት? They engage in all kinds of research to try find evidence of life on other planets. ሌላ ፕላኔት ከመሬት ሌላ እነ ጁፒተር፣ ሳተርን የተለያዩ ፕላኔቶች ላይ ህይወት ፎርም አለ ወይ either a life form out there የሚለውን የሚያጠኑላቸው አስትሮባዮሎጂስትስ ምንላቸው ማለት ነው። ሌሎች ባዮሎጂስቶች ደግሞ አሉ ባዮሜዲካል ሪሰርቾች ላይ የሚሳተፉ። እነኚህ ምን ይሰራሉ? help in many areas. ለምሳሌ development of new drug አዲስ መድኃኒት ሲሰራ፣ ክትባቶች ቫክሲን ሲሰሩ ሪሰርቾች ላይ ይሳተፋሉ። They also study the way in which disease develop to gain a better understanding of them so that we can cures can be found. So በሽታዎችስ በምን አይነት ፎርም ነው እንትን የሚሉት የሚለውን ያጠኑልናል ማለት ነው። So biology is not just about looking down at microscopes. It's a lot more wider than that. So ስኮፑ በጣም ሰፊ ነው የባዮሎጂ። ሌሎች ባዮሎጂስቶች ደግሞ አሉ ማይክሮባዮሎጂስትስ የሚሆኑ እነኚህ የሚያጠኑት ምንድነው? ስለ ማይክሮ ኦርጋኒዝምስ ስለ ጥቃቅን ተህዋሲያን ነው የሚያጠኑት። ለምሳሌ ማይክሮ ኦርጋኒዝሞች እና ባክቴሪያ፣ ፈንጋይ ስለመሳሰሉት እንዴት ነው በሽታ የሚያመጡት እና እንዴትስ የነሱ የሚያመጡትን በሽታ እንዴት ትሪት ማድረግ እንችላለን የሚለው ዙሪያ ላይ ያጠናሉ። Many microbiologists are studying the human immunodeficiency virus.
HIV ቫይረስን በጣም ብዙ ማይክሮባዮሎጂስቶች ያጠናሉ ኤድስ እንዴት ነው የሚያድገው የሚለውን ለማጥናት ማለት ነው so there is a difference between HIV and AIDS HIV ምንለው የቫይረሱ ስም ነው human immunodeficiency virus ምንለው ማለት ይሄ በሽታውን የሚያመጣው ተህዋሲያን ነው it's just a virus በጣም ብዙ አይነት ቫይረሶች አሉ ኮቪድ ቫይረስ ምንለው እንደዛ አይነት በጣም ብዙ ቫይረሶች አሉ HIV is just the name of the virus HIV የሚያመጣው በሽታ ደግሞ AIDS ነው it's acquired immunodeficiency syndrome ምንለው ማለት ነው these are the symptoms ከዚህ ወደዚህ ዴቨሎፕ ከመሆኑ በፊት ደግሞ ሌሎች ስቴጆች አሉ HIV how does it cause AIDS የሚለው ዙሪያ ላይ ብዙ ማይክሮባዮሎጂስቶች ያጠናሉ ሌላኛው ደግሞ we have also paleobiology ምንለው አለ it's a fascinating area to study people paleobiologists ምንላቸው የሚያጠኑት they study about the way in which life began on earth and how it has evolved from simple life forms into more complex ones so more ወደ evolution የተጠጋ አይነት ነው እነዚህ ባዮሎጂስቶች ደግሞ ጥናት ከየት ወዴት መጣን from simplest life form ወደ አሁን complex እስከሆነ በጣም ብዙ አይነት diversified የሆኑ ህይወት ያላቸው ነገሮች አሉ ወደዛ እንዴት አደግን የሚለው ዙሪያ ላይ ነው በደንብ የሚያጠኑት ማለት ነው the human genome project ደግሞ አለ genetics is also one of the branches of biology human genome project የሚባል ነበረ this enormous project had produced the first ever map of the 46 chromosomes found in human cells it has located tens of thousands of genes it has determined the exact structure of each chromosome although the map is finished there is still much to be found out analysis will continue for many years to come so the human genome የሚባል ፕሮጀክት ነበረ አሁን ላይ እኛ ሳይንስ እንደ ሳይንስ አውቀነው የሰው ልጅ 46 ክሮሞሶምስ አሉት like 23 pair ብለን 23 ናቸው እያንዳንዱ ፔር ስለሆነ ሁለት ስለሆነ ያለው 46 ክሮሞሶም አለው የሚለውን ለማጥናት የተደረገ በጣም ብዙ ሰፊ ጊዜ የፈጀ ጥናት ነው so እዚህም ላይ ባዮሎጂስቶች ኢንቮልቭድ ይሆናሉ ከነዚህም በተጨማሪ there are others who are perhaps more recognizable ለምሳሌ እነ ዶክተሮች ዴንቲስቶች veterinary surgeons nurses physiotherapists botanists zoology physiologists biochemists agricultural biologists ecologists ethologists entomologists geneticists oncologists neurobiologists parasitologists በጣም ብዙ ከዚህም በላይ ያሉት ሁሉም ባዮሎጂስቶች ናቸው like biology ነው ቤዙ እየሰፋ ባዮሎጂ እየተከፋፈለ ነው የሚለው ማለት ነው so biology የሚለውን ስናስብ ማይክሮስኮፕ ላይ ማይክሮ ኦርጋኒዝም ብቻ ላይ እንትን ማለት አይደለም ማለት ነው so